Gewn ni addoli Duw. Offrymwn i ti o arglwydd ein clod ein mawl ein diolch. Gwyddiwn dros yr holl eglwys fyd eang. Llawen hawn yn ein rhôl ni yn ddi. Arwen ein meddyliau ni, ein calonau, ac agor ein heneidiau ni i wyrth a rhyfeddodau dy ysbryd glân. Gwyddiwn yn enw Crist. Amen. A Gweno sy'n ledio'r emyn cynta bore yma. Rhif yr emyn 374. Deiaf atat Iesu, cyfaill plant wyt ti, ti sydd yn teilyngu mal un bach fel fi. Deiaf atat Iesu, gyda'r bore wawr, ceisio naf dy gwmni ar hyd llwybrau'r llawr. Deiaf atat Iesu, gyda hwyr y dydd, dosodd pan o'n cysgu, dim ddiffyn fydd. Deiaf atat Iesu a bob awr am omhoes. Ti yn unig gedwi blentyn rhag bob oes. Rhif yr emyn 374. Yr wythnos hon wrth i ni agosau at y Pasg a digwyddiadau'r wythnos fawr. Mae'r wythnos cyn Sul y Blodau, neu'r Sul cyn y Blodau yn draddodiadol yn Sul dioddefaint. A'n golygon ni yn troi tuag at digwyddiadau y croeshoeliad a dioddefaint Crist ei hun. Dylleniad cyntaf allan o Hen Testament, lyfr Eseia 52. Mae Eseia a chan ddod ddarlun o'r gwas ddioddefus, sydd wrth gwrs yn hollol i'r gwrthwyneb i ddisgwyliad yr Iddewon yn yr Hen Testament am y Meseia oedd i ddod. Eseia 52. A nawr bydd fy ngwas yn llwyddo, fe'i codir a'i ddyrchafu a bydd yn uchel iawn. Ar y pryd roedd llawer yn synnu ato, roedd ei wedd yn rhy hagyr i ddyn, a'i bryd yn hyllach na neb dynol, a phobloedd lawer yn troi ffwrdd rhag ei weld, a brenhinoedd yn fyd o'i blegyd. Ond byddant yn gweld peth nas ei glirwyd iddynt, ac yn deall yr hyn na chlywsant amdano. Gyna, gan roi at yr Efengylau, Mathew 16. O'r amser hwnnw dechreuodd Iesu ddangos i'w ddisgyblion fod yn rhaid iddo fynd i Jerusalem a dioddef llawer gan yr heneriaid a'r prif offeiriaid a'r ysgrifenyddion, ei ladd a'r trydydd dydd ei gyfodi. A chymerodd Pedr ef a dechrau ei gyryddu gan ddweud,
Na ato Duw arglwydd, ni chaiff hyn ddigwydd i ti. Troi synte a dywedodd wrth Pedr, dos ymaith o'm golwg Satan. Mae'n tramgwydd ydw i ti mi, oherwydd nid ar bethau Duw y mae dy fryd, ond ar bethau dynol. Yna dywedodd Iesu wrth ei ddisgyblion, os mynd neb ddod ar fy ôl i, rhaid iddo wmadu ag ef ei hun a chodi ei groes am canlyn i. Oherwydd pwy bynnag a fynd gadw ei fywyd fei cyll, ond pwy bynnag a gill ei fywyd fy mwyn i fei caiff. Pa elw a gaiff rhywun os ennill yr holl fyd a phorffedi ei fywyd? Neu beth a rydd rhywun yn gyfnewid am ei fywyd? Oherwydd y mae mab y dyn a'r ddyfod yng ngogoniant ei dad gyda'i angylion, ac yna fe dal i bob un yn ôl ei ymddygiad. Yn wir rwy'n dweud wrthych y mae rhai o'r sawl sy'n sefyll yma na phrofant flas marwolaeth, nes iddynt weld mab y dyn yn dyfod yn ei deyrnas. Byddai bendith Duw ar y darllen o'i air. Amen. A'n hefyd nesaf 806. I ddyddiau'r glanio ar y lloer yn ganed i o'r bob un, a gwelsom wirthiau eraill drwy y ddawn a roes dydd 1. 806. Gwe from ni ein gweddiau. A geiriau o'r ysgrythurau, prawf Duw o'r cariad sydd ganddo tuag atom, yw bod Crist wedi marw drosom pan oeddem dal yn bechaduried. A'r chollwyd ef am ein troseddau ni, a'i ddryllio am ein canweddau ni. Roedd pris ei heddwch ni arno ef, a thrwy ei gleisiau ef y cawsom iachad. Gyda'r eglwys fyd eang, o ffrymwn ein hyddoliad. Arglwydd Iesu meddyliwn amdanat yng nghyfnod y ddioddeffaint.
A mae cymaint ynglyn â ddioddefaint a thfarwolaeth na fedrwn ni ei ddirnad. Ond gallwn weld mae oherwydd dy fod yn ein caru cymaint a dioddefaist ac aroddais dy fywyd drosom. Wrth edrych Iesu ar dy groes, fe llenwir ni â syndod a rhyfeddod. A'r cyfan allwn ni ei wneud yw plygu wrth droed y groes a chynnig i ti ein cariad a'n hyfuddod. Diolch i ti arglwydd Iesu am bob peth a'n illais dy ni, ac am yr holl boen a'r sarhad a oddefais drosom. O waredwr trigarog, ffrind a brawd, bydde di ni dy weld yn gliriach, dy garu'n anwylach, a ddilyn yn agosach, ddydd ar ôl dydd. Offrym hwn ein gwyddiau dros yr eglwys. Ddew cariad a thrigaredd, gelwir ni fod yn bobl i ti. Fel aelodau o'th deulu yn y lle hwn, gwyddiwn dros Eglwys Crist trwy'r byd. Fel y bydd dy bobl ym mhob man yn ffyddlon ei tystiolaeth, yn ddiwyd i gwasanaeth, ac yn un mewn cariad fel y byddont mewn gwirionedd yn gorff Crist yn y byd. Gwyddiwn dros yr eglwys hon, a phob un sydd mewn unrhyw ffordd yn gysylltiedig â hi. Dros ein henwad, dros eglwys eraill y ddinas hon, a diolchwn am yr eglwysi hynny a bu fi yn ein meithu a'n bwydo ac yn meithrin ein ffydd dros y blynyddoedd. Par o arglwydd y bydd dy eglwys yn gweithredu gan gynnig gwyn ac olew Calfari i fyd anghennus. Ac gweddiwn y byddwn ni fel corff Crist yn y byd yn cael ein donio ar gallu i weld pobl trwy lyged Crist. Ac estyn iddyn nhw y pethau hynny sydd yn ddigyfnewid. Gweddiwn dros lais proffwydol yr eglwys sy'n cenhedlaeth a'n byd, fel y gallu ddatgan mewn gair a gweithred, mae fel hyn y dywed yr arglwydd. Offrym yn ein gwyddiau dros y byd. Gwyddiwn o arglwydd dros y byd yr wyt ti yn ei garu, ac y bu Crist farw drosto. Arwain lywodraethwyr y cenhedloedd iddynt ymdrechu dros gyfiawnder a rhyddid. Trigarha wrth y tlawd, y dirym, y newynog a'r gorthrymedig. Gynorthwya ni i warchod bywyd y greadigaeth, ac i geisio bob amser gyflawni dy ewyllus di. Parhawn ni offrym ein gwyddiau dros bob un sydd yn gysylltiedig mewn unrhyw ffordd ar gyflafan yn yr Wcrain. Offrym ein gwyddiau dros bob un sydd yn ceisio byd a bywyd gwell, ac yn ceisio pethau hynny yr ydym ni yn ei cymryd mor ganiataol. Rhyddid a sicrwydd a diogelwch ein tai a'n cantrefi. Cofiwn am y rhai hynny sydd yn gyfrifol dros ein diogelwch ni. Gwyddiwn dros arweinwyr byd. Gwyddiwn dros ein cenedl a phawb sy'n llywodraethu trosom yn lleol ac yn genedlaethol. Iddynt wasanaethu cymdeithas gyda doethineb, diwydrwydd a gostyngeidrwydd. Na ad i neb yn ein gwlad gael ei dirmygu, i herlyd neu camdrin.
ond gad i reol dy gariad ath drosturi di liwio ein bywyd cyffredin. Dros yr arweinwyr hynny sydd â'i gweithredoedd a'i geiriau yn cael ei cyson pwyso a mesur yn gyhoeddus. Dros bob un sydd â'i penderfyniadau yn effeithio bywydau eraill, ac yma yn lleol ein bywydau ni. Ffrwm yn gweddio dros bawb sydd mewn angen. Gweddiwn dros y rhai sydd mewn angen, dros bawb sydd yn wael, yn unig ac mewn trallod. A dros bawb sy'n wynebu angen. Parhawn i weddio a diolch am ddoniau gwyddoniaeth a meddygaeth, a phob un sydd yn ceisio ymgypris gydag effeithiau'r pandemig. Yn enw yr un a gymerodd ein gwendidau, ac a ddi gymaeth ein clefydau, roeddynt dy gysur ath dangnefedd. A chofiwn yn ddiolchgar am bawb am adawodd ar bywyd hwn mewn ffydd. Cadw ni gyda hwy mewn cymundeb a Christ ein harglwydd atgyfodedig, ac arwain ni oll yn y diwedd i lawenydd dy deyrnas drygwyddol, trwy Iesu Grist, i'r hwn gyda thi o dad ar ysbryd glân, a bo clod ac yn rhydedd dros byth. Ac yn unol â Christnogion dros y canrifoedd, gweddion gan ddefnyddio'r patrwm o roddodd Crist i'w ddisgyblion cyntaf. Wyth cant a deg. Tydi a wyddost Iesu mawr am nos ein dyddiau ni, hereithwn am yr hyfryd wawr a dardd o'th gariad di. 810.
Yn enw Duw, y Tad, y Mab, a'r Ysbryd Glân. Amen. Se chi'n agor eich Beibl a mynd trwy'r tudalennau, a se chi'n meddwl nôl am yr hen lawysgrifau, y papyrus, y dogfennau, a dath yn Beibl ni o ddiwrthi. A se chi'n tynnu allan o'r hen febrynnau yna, neu tynnu allan o dudalennau Beibl cyfoes, a'r holl ddeunydd sy'n sôn am ddioddefaint Crist, a'i osod e allan ar ford neu ar lawr, mi fydde'r deunydd yna llawer yn hirach, llawer yn fwy swmpus na dim byd arall yn y Testament Newydd. Mathew, Marc, Luc a Ioan, deunydd sy'n disgrifio dioddefaint a marwolaeth Crist yn y Bedair Efengyl. Mae'r deunydd yna yn llawer hirach, llawer fwy na dim byd arall sy'n y Testament Newydd. Ac am hwnni, y reswm dros hynny yw bod a dioddefaint a phrofiad y croeshoeliad wedi bod yn gymaint o wefr y mywydau yr apostolion a'r Cristnogion cynnar, fel mae dyna y neges o'n nhw eisiau i chyflwyno i'r byd. A dros y blynyddoedd, wrth i'r eglwys edrych yn ôl at ddigwyddiadau'r groes, mae deunydd y dioddefaint yn sefyll allan. Yn draddodiadol, dyna cynnwys, dyna themau, yr hen ddramau canoloesol, y mystery plays, y passion plays, a fi. Cymryd o Mathew, Marc, Luc a Ioan, y deunydd sy'n sôn am ddioddefaint Crist. Ac o hynny, allwn ni ychwanegu at y deunydd ysgrifenedig. Meddyliwch chi sa'ch chi'n ychwanegu ar holl ddarluniau mewn celf o'r croeshoeliad, boed mewn ffenest lliw, boed mewn cerflun, boed ar chain o amgylch gwddwg rhywun, y gemwaith, y celf, holl ddeunydd defosiynol, yr eglwys sydd yn ceisio cael pobl i ganolbwyntio ar y groes. Ac yna, os trewch chi at ein llyfr emynau ni, a thynnu allan yr emynau hynny sydd yn sôn am ddioddefaint Crist, nhw am o'n i fydde yn mwyafrif. Ac wrth i ni agosau at y Pasg a chyfnod y dioddefaint ar wythnos fawr, be mae'r eglwys yn neud yn draddodiadol yw cymryd o'r Bedair Efengyl a darluniau gwahanol hynny o ddioddefaint Crist. A mae'r patrwm yna, mae'r patrwm yn ddigyfnewid, a mae'n ddigyfnewid o'r hen passion plays, dramau y dioddefaint yn y canol oesoedd, sef yr ymdaith fuddugoliaethus i Jerusalem. Sul y Palmwydd a'r dathlu mawr. Yr oruwch ystafell, Gethsemane, a prawf o flan Pontius Pilate a'r Sanhedrin, Iesu yn cerdded ffordd y groes, y Via Dolorosa a ffordd y doluriau. Ac yna, y croeshoeliad i hun, cyn bod pethau yn dod i stop ar ddiwedd Gwener y Groglith. Dyna'r patrwm traddodiadol, dyna be gewch chi yn Oberamagaw, os ych chi wedi bod yna a gweld dramau yno. Y Bedair Efengyl, Mathew, Marc, Luc a Ioan, a mae pob Efengyl yn cynnig i ni ffenest gwahanol. Roi golwg newydd i ni a gogwydd newydd ar y digwyddiadau. Chi wedi cael profiad o ymweld ar ryw di a bod y lle ar gau. Neu dychmygwch bod chi'n ymweld ar ryw adeilad a bod yr adeilad ar gau. Ond mae yna ffenestri o amgylch yr adeilad. Mi allwch chi fynd o amgylch yr adeilad a syllu mewn trwy pob ffenest. Bydde y golygfa yn hollol wahanol o bob ffenest. Ond yr un tŷ, yr un adeilad fydde gennych chi. A mae'r Bedair Efengyl yn yr un ffordd yn rhyw ffenestri ar y digwyddiadau. A pob tro ni'n edrych trwy ffenest gwahanol, Mathew, Luc neu Ioan, mae'r adeilad yn aros yr un peth. Mae'r hanes yn aros yr un peth.
ond mae'r gogwydd, mae'r slant, mae'r olygfa ni'n cael yn olygfa hollol wahanol. A rhywbeth fel yna yw'r ysgrythurau i gyd. Rhyw ffenest, ond ba amryw o ffenestri. Ac yn aml iawn, mae pobl yn sôn am y gwrthdaro neu'r gwrthgyferbyniadau sydd yn yr Efengylau. Mae rheina yn rhwym o ddigwydd. I ni sôn am gyfnod canrifoedd maith yn ôl. I ni sôn am ddeunydd sydd wedi dod ato ni trwy hen lawysgrifau. A thrwy'r golwg gwahanol mae pobl wedi cael o wahanol gyfeiriadau, trwy wahanol ffenestri, os mynnwch chi. Mae'r profiad yn union un peth a gwrando ar y newyddion. Mi allwch chi eistedd adre yn flicio neu newid trwy'r sianalau newyddion. Mi allan nhw gyd adrodd am un digwyddiad. Ond mi fyddai'r sianalau gwahanol yn rhoi gogwydd, slant gwahanol neu pwyslais gwahanol i chi. Ac os edrychwch chi ar unrhyw ddigwyddiad sy'n digwydd yn y byd, a troi enghraifft o weld newyddion Sky, newyddion y BBC, newyddion ITV, CNN, mi fydden nhw gyd yn adrodd am yr un digwyddiad, ond mi fyddai gogwydd ac argraffiadau gwahanol y newyddiadurwyr yn amlwg. A mae'r gwahaniaethau yn dist bod y digwyddiad wedi digwydd. Mae'r gwahaniaethau yn cryfhau gwirioneddau y stori. Ac yn union yr un ffordd, mae'r gwahaniaethau ni'n gweld yn yr Efengylau yn cadarnhau y stori bod yr un digwyddiad wedi digwydd a bod y digwyddiad yna wedi cael cymaint o argraff ar bobl fel i bod nhw wedi mynd i ffwrdd, myfyrio ar y peth a chofio gwahanol bethau. Ac yn syml iawn, sa chi a fi yn gadael y crwys y bore yma a petai na damwain ar y ffordd yn digwydd, a sa ni gyd yn dystion iddo fe. A'r heddlu'n gofyn i bob un ohonom ni am ein hargraffiadau. Byddai'n hargraffiadau ni gyd yn wahanol. Byddai ni gyd yn sylwi ar bethau gwahanol. Sbyd y ceir, cyflwr yr hewl, y tywydd, lliwiau'r ceir, beth bynnag oedden nhw. Byddai'r adroddiadau yn wahanol, ond byddai'r un digwyddiad yn aros yn sicr. Ac wrth edrych felly ar y groes, ar y digwyddiad, mi effeithiodd y digwyddiadau ar bobl mewn gwahanol ffyrdd. A blynyddoedd wedyn, wrth fyfyrio am y peth, mi wnaethon nhw gofio a phwysleisio y pethau cafodd argraff arnyn nhw. Ac am hwn i, mae unrhyw ddigwyddiad hanesyddol, pan mae'n cael ei gyfnodi, mae'n cael ei gyfnodi gan wahanol bobl, ac mae yna wahaniaethau, mae yna angosondebau o bosib, a mae yna angosondebau yn ymddangos yn y Bedair Efengyl, wrth iddyn nhw sôn am drefn pethau yn aml iawn. Ond gwelodd pobl dioddefaint Crist trwy liged gwahanol. A dros y canrifoedd yn yr Eglwys, mae pobl wedi gweld y groes o wahanol gyfeiriadau. A wedi gweld gwahanol bwysles o bosib ynddo fe. Ac mae'n werthfawr i ni glywed barn pobl eraill. Mae'n werthfawr bod gyda ni 4 Efengyl, 4 gogwydd gwahanol. Achos ar adegau gwahanol, maen nhw'n siarad yn ni mewn ffyrdd gwahanol. Be dwi'n golygu? Wel, mae Marc er enghraifft, yr Efengyl mwyaf syml. Marc yn tynnu allan yr ymdeimlad o anobaith, ymwadiad Crist. Marc sy'n cynnwys y geiriau fy niw, paham am gadewaist. A mae Marc yn rhoi darlun eitha unig o'r gwaredwr. Ceisio plymio i ddioddefaint dynol mewn person sydd yn sefyll ar y ben ei hunan, yn hollol unig. A Iesu, o ganlyniad, y meddwl Marc, wedi plymio i'r drefderoedd, ac o ganlyniad yn gallu cydymdeimlo ac uniaethu a dioddefaint dynol i'r eithaf. Y Luc, er enghraifft, yn sgwennu mewn arddull hollol wahanol, ychydig yn ddiweddarach yn hanes yr Eglwys, ond mae Luc yn gweld y peth yn fwy ar banorama mwy, os mynnwch chi. Luc sy'n pwysleisio maddeiant Crist.
gollyngdod. Fy nhad maddau iddynt oherwydd ni wyddont bal beth y maint yn ei wneud. A lyc yn unig sy'n cynnwys geiriau Iesu ar y groes i'r lleidr wrth ei ochr. Yn wir rwy'n dweud wrthyt, heddiw y byddu gyda mi ymharadwys. Pwyslais ar faddeiant, a mae yna ddyddiau, mae yna gyfnodau, pan mae angen i ni glywed y llais yna yn cynnig gollyngdod a maddeiant i ni. Ioan, enghraifft, yn sgwennu lot yn ddiweddarach, lot yn hwyrach, wrth i'r eglwys fore ddatblygu. A mae Ioan yn sefyll yn ôl a mae'n gweld y peth yn ei chyd-destun diwynyddol, os mynwch chi, trefn Duw sydd y tu ôl i'r cyfan. Fydd i'r cyfan dyma'r awdur sgwennodd am y logos yn ei benod gynta yn ei efengyl. Ond mae Ioan yn rhoi pwyslais ar fuddugoliaeth yr holl beth. Crist y brenin, Crist yr arwr, gogoniant. Dyw Ioan ddim yn gweld fel rhyw stori trist sydd yn gorffen gyda'r dioddefaint. Na, mae'n mynd un cam pellach, mae eisiau pwysleisio bod Duw yn rhan o'r pictiwr, yn rhan o'r darlun. A bod Duw y tu ôl i'r cyfan. A bod popeth wedi digwydd yn ôl trefn rhagluniaeth. A bod y groes yn symbol o fuddugoliaeth. A mae'n pwysleisio fuddugoliaeth a gogoniant cyfnod y croeshoeliad. A mae'r gwahanol adroddiadau hynny yn siarad i ni ar wahanol adegau yn bywydau ni, wrth i ni fynd trwy profiadau gwahanol. Ambell waith, mi fyddwn ni'n troi at yr ysgrythyrau, ond bydd dim byd yn tycio. Ond ar dro arall, mi allwch chi droi at yr ysgrythyrau, a mi fydd rhywbeth yn siarad â chi ac yn ateb eich hangen. Ond rhowch y gwahanol argraffiadau yna, Mathew, Marc, Luc a Ioan, at ei gilydd. O'i gosod nhw at ei gilydd bod nhw'n dangos holl gyflawnder Crist. Dyma'r person i bawb. Dyma'r person nath i ddioddefaint gymaint o argraff ar y byd fel ein bod ni yma yn rhan o eglwys Crist o hyd. Ac wrth i ni agosau at y Pasg, ac wrth i ni fynd dros stori sy'n gyfarwydd iawn a digwyddiadau sy'n gyfarwydd iawn, mae'r Bedair Efengyl yn atsain yn ôl at wreiddiau un ffydd. Ffydd sydd wedi wreiddiau mewn hanes, sydd yn hollol wahanol i unrhyw ffydd neu grefydd arall yn ein byd ni y bore yma. Ac o'r ddarllen am y dioddefaint yn yr Efengylau, ni'n gallu cael ein cario yn ôl, yn cludo yn ôl dros y canrifoedd. A her pob wythnos fawr, a her pob Pasg, yw gosod ein hunain yno yn gweld y cyfan, gweld y groes, ac ymateb iddo yn ein ffordd yn hunain. A mae'r thema o ddioddefaint, y gwas, dolurus, yr un o ddioddefodd yn unol â chynllun Duw ar ein rhan ni. Ac o ystyried hynny, mi allwn ni fel Ioan gweld y groes, gweld dioddefaint yn gyfrwng i newid ein byd, nid yn symbol o farwolaeth, ond yn arwydd o fuddugoliaeth a bywyd newydd. Teithio trwy'r cymylau, os mynwch chi. Yn oer y bosib, heb weld dim, ond yn sydyn wrth adael y cymylau. Cip o'r goleuni, cip o'r gwirionedd, cip o'n gwaredwr. Gewn ni droi at Dduw mewn gweddiwn. Arglwydd ein Duw, cyflwyno ni ti dioddefaint ein byd. Gwnawn ni hynny yn sicr yn yr ymwybyddiaeth dy fod ti wedi profi dioddefaint drosom. Ac o ganlyniad yn gallu uniaethu yn gwendidau ni, yn profiadau ni, rhannu ein llawenydd a rhannu ein tristwch. Wrth i'r Pasg agosau, par ein bod ni yn gweld y groes o'r newydd, a'i weld yn symbol o ddioddefaint, ond hefyd yn symbol o farwolaeth a bywyd newydd. Gweddiwn yn enw Crist. Amen. A'n hemyn ola bore yma, 844, Efengyl Tangnefedd o rhed dros y byd
A deled y bobloedd i thlewyr chi gyd, na foed neb heb wybod am gariad y groes a brodyr i'w gilydd fod dynion pob oes. 844. Dros y byd a Bydded i Dduw yn ei gariad rhoddi ni ras i godi'n croes a'i ganlyn ef yn ddyddiol. Ewch mewn tangnefedd i wasanaethu'r arglwydd a chariad y bendith Duw holl alluog, y tad, y mab a'r ysbryd glân, a fwn eich plith ac a drigo gyda chi, ar awr hon ac hyd byth. Amen.